amăng lŏn čar ană Dêga ta. Tơdah ƀing ta thâo hluh, tơlơi mă bruă anai tơlơi yom pơphan. Tơdah ta thâo pơmĭn, djŏp mơta mơ̆ng tơlơi ră ruai, mơ̆ng tơlơi mă bruă hăng lŏn čar ană Dêga ta. Anŭn yơh tơlơi pơdah, tơlơi pơhiăp, tơlơi kơmơ̆ng, tơlơi ră ruai. Tơdah lu djŏp mơta, amăng Yuan klin ñu ngă kơ ƀing ta. Lŏn ta prŏng. Jing ñu hmâo anet lĕ, anet lĕ, anet lĕ. Truh lĕ sa thŭn tơdơi, ană neh ta, ană čô ta dơ̆ng. Ñu ƀu hmâo lŏn ta čih lĕ. Anŭn yơh anai kâo ră ruai đĭ, mơ̆ng tơlơi phŭn. Tơlơi pơdah, mă bruă amăng lŏn čar ană Dêga ta. Tơdah ƀing ta anai, tơdah pơ plơi, tơdah plơi pla ƀing ta. Gla ta, glô ta. Mua ta, čăm ta. Hmâo lĕ. Glai glô ta hmâo lĕ. Dôm hek glai glô ta. Glai glô ta. 10 hek ta hmâo. Ví dụ, 10 hek. Ta pơmĭn lĕ, đu lĕ ta lĕ. Đu ta. Ka đu ôh. Anai pơmĭn lĕ ka đu ôh. Yua hơget? Yuan klin. Kơ ñu tŭ tơlơi abih lŏn. Glai ta, lŏn ta, jah, lŏn ta duăm, pô ta, lŏn ta, ta pô. Ngă hua ta pô, glai glô ta pô. Yuan ñu kơ ñu nao thu, thu abih lŏn ta. Kơ anŭn, tơ hmâo ta, kơ ñu riet lĕ ta đôl anai, ta hăng ia. Anŭn jing tơi. Ta anăm lĕ ôh, glai ta, lŏn ta hmâo. Bruă anai lĕ, arăng mơi anai ƀuh anai hlâo lĕ, bruă anai. Bruă anai lĕ, Yuan klin. Ñu hăt ta pơdjai kơ ƀing ta. Yuan klin. Ñu čang ƀing ta ngă lŏn kơ ñu. Ngă tơlơi hơget ñu čang pơdjai kơ ta đôč, ƀu hmâo ôh tơlơi ƀu thâo. Anŭn, tơdơi ta gir bĕ bruă anai, mă bĕ mơ̆ng tơlơi soh ñu pĭn. Jing kơ hmâo tơlơi bruă anai, jing tơlơi kamra, pơdah glaĭ pơ kâo. Kâo pơ kâo kơ gir. Anŭn yơh kơ kết bạn, kơ brơi glaĭ pơ anai, kâo brơi glaĭ khua ta mơčăm, kâo ƀu Hoa Kỳ.